Rebonjour et bienvenue pour cette deuxième partie du tutoriel de Photographix destiné au masque de fusion. Alors dans ce deuxième exemple, on ne va pas partir de deux photos que l'on va combiner pour faire un photomontage. On n'aura qu'une seule photo. Et en fait ici, ce qui m'embête dans cette photo, c'est que le ciel, bon, il est gris, mais il n'est pas encore assez gris, pas encore assez menaçant. Alors ce que j'ai envie de faire en fait, c'est d'augmenter le contraste sur le ciel sans toucher au reste, parce que le reste est correctement exposé. Alors pour faire ça, on va toujours utiliser les masques de fusion. En fait, ce qu'on va faire, c'est qu'on va cliquer ici sur créer un calque de remplissage ou de réglage, et je vais aller choisir l'option luminosité contraste. J'augmente le contraste et là aussitôt, on voit le ciel, voyez, et on va baisser même la luminosité. Voilà, là on a une belle menace d'orage. Malheureusement, comme le masque est blanc, l'effet de ce calque de réglage s'applique à toute la photo. Alors, pour qu'il ne s'applique qu'au ciel, qu'est-ce qu'il va falloir faire? C'est exactement comme tout à l'heure en fait, c'est-à-dire que le noir masque l'effet du calque et le blanc le révèle. Donc du coup, on va mettre du noir, mais plutôt que d'utiliser l'outil pinceau comme tout à l'heure, on va prendre l'outil dégradé. Pourquoi l'outil dégradé? Parce que ici, je veux une transition qui soit homogène entre la mer et le ciel. Si je m'amuse à peinture lurée, je ne vais jamais réussir à avoir une frontière douce entre ces deux parties-là et tout ça, donc ça ne va pas être bien. Et puis je vais galérer au niveau du détourage, là, des bâtiments, etc. Donc du coup, je prends l'outil dégradé, en plus ça va être beaucoup plus rapide, comme vous allez le voir. Je me mets sur le masque de fusion. Je prends l'option premier plan, donc, qui est noir vert transparent. Donc qui sera transparent, laissera transparaître le blanc. Alors, la zone de transition, elle est ici, entre la mer et le ciel, donc je me mets à peu près là. Je clique et je glisse. Alors pour avoir un trait qui soit vertical et non pas oblique, parce que moi ce qui m'intéresse, c'est pas d'avoir un dégradé de travers, mais c'est un dégradé qui soit qui suive l'horizon. Donc j'appuie sur la touche Maj, hop, et vous voyez, tiens c'est marrant, il y a comme un petit effet de... Bon. Et vous voyez, le trait est presque droit. Voilà. Normalement, il devrait être droit. Donc, on va refaire ça parce que c'est bizarre. Bon, ça doit être un effet d'optique. Donc, je glisse et voilà. Mon effet s'applique uniquement au ciel et pas à la mer. Donc, ce que je peux faire aussi, de toute façon, grâce à l'avantage des calques de réglage, c'est si je trouve que c'est trop foncé ou pas assez, je peux changer et ça n'affecte bien évidemment pas la zone qui est masquée en noir. Et voilà, il ne me reste plus qu'à vous dire à bientôt pour un nouveau tutoriel de Photographix.